السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حامدا ومصليا وبعد ولمكise kama Allah subhanahu wa ta'ala ntendiwa Allah tabaraka wa ta'ala ukufikireni konse kumene muli tumyamika Allah subhanahu wa ta'ala ndikumfunira zabwino mtumiki Muhammadin sallallahu ta'ala alayhi wasallam akubanja kwake maswahaba kumaso onse amene akusatira sunna zake kufikia siku la kiyama. Timpenda Allah tabaraka wa ta'ala akati kumanise naye ukondido watu mtumiki Muhammadin sallallahu ta'ala alayhi wasallam. Ndiye tukupitilira nkhani yokuzana n'inkondo ya Badr. Taona kutina kutino Sa'd ibn Mu'adh radhiyallahu ta'ala anhu, Allah subhanahu wa ta'ala sangali naye iye litwa daima ndikumuza mtumiki sallallahu alayhi wasallam kuna lero lino chili cyose limenonga tilamule palibe ngakale mmozi mwaife amene anyozere chifukwa ife tidakukhulupirira mose timavomereza kuti uthenga umene umatipasa ndi ochokera kwa Allah tabaraka wa ta'ala. Ndiye kenako kunali sahaba amachedwa Amir ibn al-Aqwa radhiyallahu ta'ala anhu. Tipita Allah subhanahu wa ta'ala akati kumanise ni maswahaba amenewa antumiki Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Iyeyu pankondo imeneyi basi ada ayamba kuyankula mashiri yake kulinda kuti Allahumma laula anta mahtadaina wala tasaddaqna wala sallaina fa anzila sakinatan alaina wa thabbitil aqdama illa qina. O Allah azza wa jalla kachipanda imi Allah subhanahu wa ta'ala mahtadaina ifesti kadaongoka kachipanda imi Allah subhanahu wa ta'ala kuti mwatikomera ifeyo kuyika imani mitima yatu kachipanda chikondi chanu imi Allah subhanahu wa ta'ala paife ifesti kadaongoka wala tasaddaqna wala sallaina ifesti kadavomereza kuti mtumiki sallallahu alaihi wasallam ni mtumiki wanu ifesti kadavomereza kuti mtumiki Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ndi mtenga wanu wala sallaina komaso ifesti daima ndikumapanga mapempero kukupembezani na Allah subhanahu wa ta'ala. Amenetu Amir ibn al-Aqwa radhiyallahu ta'ala anhu ndiye kina kwa dapanga dua kumpemba Allah subhanahu wa ta'ala fa anzil sakinatan alaina. O Allah azza wa jalla tisani mtendere wanu paipe tisakale antu olumpa mitima tiponye taona adani kusogolo kwatu tipange ni kukala antu okanzika pa dini kuipanga defend dini ya Islam. Amir ibn al-Aqwa wa thabbitil aqdama illa qina. Kumaso tikalo wa mbwalo la nkondolo mutipaga ukala antu osapupuluma osadompa antu opanda manta tikazikiki pa dini yanu Allah subhanahu wa ta'ala. Mtumiki Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kumpa mawu amenewa adasangala kwa mbili pomwe padampangira dua Amir ibn al-Aqwa ikuti Allah subhanahu wa ta'ala mdalise Allah subhanahu wa ta'ala akampase janna siku la kiyama. Ndiye Mtume sallallahu alaihi wasallam ada pasidwa maganizo di Sa'd ibn Mu'adh radhiyallahu ta'ala anhu. Nauti ya Rasulullah wewe mtumiki wa Allah subhanahu wa ta'ala tasiya ku Madina kujantu amina makukonda kwa mbili kuposa mene tima kukondera ife. Taona ni Sa'd ibn Mu'adh radhiyallahu ta'ala anhu akumuza mtumiki sallallahu alaihi wasallam kunauti ku Madina kwa salama sahaba kumene kujago kwa sala antu amina cha chikondi chao pale mtumiki ndi cha mbili kuposa mene tima kukondera nifeyo sa kuzichemelera masahaba kuti ndi wonkonda kwa mbili mtumiki sallallahu alaihi wasallam kuposa ena sana pange zimene za masahaba kuma kuziche pesa kuna kuti chikondi chake mchochepa kuelekeza ndi chikondi chimene masahaba amene asala ku Madina ali nacho pale mtumiki sallallahu alaihi wasallam. Ndiye ndikuona kuti inu mtumiki sallallahu alaihi wasallam musalowe nao mbwalo la nkondoli koma kuti mukale pamalo okwerapo pang'ono mukale pamene putika mahosi athu mukaona kuti awaokanira walero lino ife akutimaliza pa nkhondo imeneyi tikupempha inu mtumiki Muhammadin sallallahu alaihi wasallam mukwere hosi yanu mupite ku Madinatul Munawwara chifukwa kumene kuli maswahaba akakuthandizani kufalisa uthenga wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiye Mtume sallallahu alaihi wasallam adamia mikia kwa mbili Sa'd ibn Mu'adh radhiyallahu ta'ala anhu ndikumpangira dua kuti Allah subhanahu wa ta'ala akamuike kujanna siku la kiyama. Amene yetu Mtume sallallahu alaihi wasallam ni maswahaba yake pambia kwenda kuti maswahaba wa mangateri pamalo ena yake kummangira mtumiki ndiye mtumiki ada akala mbele mudi Abu Bakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu na Yesu mtumiki mmene mwada apanga dua kuti Allahumma in tuhlak hadhihi al-isaba fala tu'bad fil ardi. O Allah azza wa jalla ngati Mungu alole kumina kuti maswahaba anga ochepa walero lino apedwe ngati Mungu alole kuti maswahaba anga ochepa amene ndili nawo pa nkhondo inoyo lero lino aonongedwe agonjesedwe ndiye kuti inu Mulungu subhanahu wa ta'ala simuzapembezedwa so paziko la pansi.
Allahumma wa'adaka alladhi, Allahumma nasraka alladhi wa'adtani. O Allah azza wa jalla, ndikukupe mpani kukumbusani pangano limene munandilonjeza kuti lero lino mundipasa chipambano, ndipambana lero lino pano pa nkhondo inoyo. O Allah azza wa jalla, ndikukupe mpani kunena kuti no mutipulumutse pa nkhondo imene mundipase chipambano. Usiku wose mtumiki Muhammadin sallallahu alaihi wasallam analikuwa panga madua kumpempha Allah subhanahu wa ta'ala. Kena kwa natuluka mutenti kupita kumalo amalo amina da konzido kuti akamenyerani nkhondo aslamu kumaso ndi anthu okanira mu Allah subhanahu wa ta'ala. Atafika pamalo amene aja ndiye mtumiki Muhammadin sallallahu alaihi wasallam adatenga ndodo ndikumapanga maki. Mtumiki sallallahu alaihi wasallam amasoleza maswahaba olemekezeka kuninga kuna hadha masra fulani ibn fulani ghadan insha Allah. Malo amene jambo la papawa ndi malo amene wakuti azagwere ndikumwalira, wakuti kafiri uja amalira pamenepa, wakuti ukanira mu Allah subhanahu wa ta'ala uja amalira apa, wakuti uja akamalira apo. Ndiye mukayangalaso pamene bobo nkani yokayo ikukupasa picture kunena kuti mtumiki amazindikira zimene inu ndine sindingazizindikire, mtumiki amata kuzindikira zimene inu ndine sindingazione. Mtumiki sallallahu ta'ala alayhi wasallam ndi Abu Bakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu atamuona kuti mtumiki sallallahu alaihi wasallam akupanga madua kwa mbili kulila mkoti ya Allah subhanahu wa ta'ala, kumpemba Allah subhanahu wa ta'ala kwa mbili mpaka na skafu imene mtumiki sallallahu alaihi wasallam adakoleka pa shoda pake kumagwera pansi. Basi mtumiki sallallahu alaihi wasallam Abu Bakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu adamubira mtumiki sallallahu alaihi wasallam papewa ndikumuza ya Rasulullah, iwe mtumiki wa Allah subhanahu wa ta'ala wapanga dua wampemba mbewa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndikukulupia kuti Allah subhanahu wa ta'ala akuyankha madua amene wampempha kuti lero lino atipase chipambano. Mukali pomwepo pamene tikhale tikuona kuti chipambano chimene chimaswahaba kumaso mtumiki Muhammadin sallallahu alaihi wasallam adatipeza bwanji. Jazakumullahu khairan, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.